El siguiente video contiene información controversial que puede ofender a ciertas personas. Le solicitamos que lo vea bajo su responsabilidad. Estás a punto de descubrir la sorprendente verdad sobre la seducción de mujeres que los expertos no quieren revelar. En los próximos minutos voy a enseñarte la manera de seducir y llevar a la cama a las mujeres más hermosas, y te enseñaré cómo puedes hacerlo una y otra vez. Hola, mi nombre es Joey. Y este chimpancé que ves aquí se llama Phil, y así como lo ves, Phil tiene todas las hembras de los alrededores a su disposición. No es porque sea muy apuesto, ni tampoco es millonario, obviamente, pero tiene una herramienta oculta que maneja instintivamente a la perfección. ¿Y sabes una cosa? Tú también puedes usar esa herramienta para acostarte con todas las chicas que quieras cuando quieras. Phil no necesita decir ni una sola palabra para que las hembras lo prefieran como macho, y tampoco tiene que gastar ni un solo centavo en cenas o salidas. Él solo tiene una poderosa estrategia de atracción animal que es increíblemente efectiva, incluso para los humanos. Y mejor aún, esta estrategia puede perfeccionarse hasta límites que no creerás posibles. Presta atención porque voy a mostrarte cómo puedes hacer que las mujeres más atractivas fijen su mirada en ti y sientan un deseo incontrolable por estar en tus brazos. Tú decidirás cuántas chicas dormirán contigo cada noche, pero antes de continuar debo ser sincero contigo. Más de 5.000 hombres de todas partes del mundo me han contratado y me han pagado mucho dinero para que les enseñe a aplicar esta estrategia. Y para ser justo con ellos, este video estará disponible solo por 24 horas. Así que seguramente querrás apagar tu celular, colocar el cartel de no molestar en tu puerta y ver el video completo ahora. O podrías perderte para siempre la posibilidad de llevar a la cama a la mujer o a las mujeres de tus sueños. Pero claro, si las chicas no te interesan demasiado y prefieres seguir jugando al solitario en tu computador, te entiendo. O tal vez estás demasiado viejo y solo quieres pensar en alimentar a tu gato. En ese caso puedes cerrar esta ventana y dedicarte a tus cosas, no voy a ofenderme. Pero si crees que esta noche es ideal para dormir junto a esa mujer hermosa que tienes en la mira hace meses, ponte cómodo y presta atención, porque esto es para ti. Al terminar de ver este video tendrás el plan paso a paso que debes seguir para despertar un deseo sexual extremo e irrefrenable. Tan irresistible que las chicas estarán húmedas y ardiendo de pasión antes de saber siquiera tu nombre. Te aseguro que si sigues estos pasos, incluso esa mujer que jamás se fijó en ti y que hasta puede pensar que no eres atractivo caerá rendida a tus pies implorando por acostarse contigo. Está comprobado, ella lo hará. Y esto no tiene nada que ver con tu apariencia, con tu edad, ni con el dinero que tienes en tu billetera. Esto es un hecho científico. Y funciona así porque está demostrado que todas las mujeres repiten un mismo patrón invariablemente cada vez que se sienten atraídas por alguien. Supongo que puedes imaginar todo lo que podrías hacer si conocieras ese patrón y pudieras activarlo y controlarlo a voluntad. Sería grandioso, ¿verdad? Pues yo voy a enseñarte ese secreto. Y te aseguro que lo que vas a ver será tan revelador que al finalizar este video tu relación con las mujeres será totalmente distinta y mucho más jugosa. Pero antes quiero presentarme. No voy a aburrirte ni decirte cosas que ya has escuchado. Solo quiero contarte una corta historia, la de un típico flacucho tímido y rechazado que ahora es mundialmente conocido por sus dotes de seductor. ¿Cómo sucedió esto? No heredé ninguna fortuna millonaria ni me volví musculoso. Tampoco usé cremas de belleza y mucho menos esas colonias con feromonas que no atraen ni a una mosca. En realidad pasé por una situación muy cruel. Es que a decir verdad, yo era un fracaso total con las mujeres antes de descubrir este sistema. Más que un fracaso, diría yo, era todo un dominado, un calzonazos, un pollerudo o todos los sinónimos que puedas encontrar. Pues bien, hace varios años atrás yo estaba totalmente a disposición de mi novia Brenda, bajo su control y dominio absoluto, como un perrito faldero. Cada día que pasaba junto a ella, yo caía en picada por un abismo infinito. ¿Cómo pude haber sido tan tonto y dejarme humillar tanto? Verás, ella era hermosa, joven y fogosa, y sabía que sus encantos podían conseguirlo todo. Para un tipo tímido y tonto como yo era entonces, ella era lo máximo. Aunque hoy, luego de estar con cientos de otras mujeres, me doy cuenta de que ella no era gran cosa. Pero mi viejo yo hacía todo lo que ella quería por miedo a perderla. Qué ingenua que era esa versión patética de mí mismo. Trabajaba horas extra para satisfacer sus exigencias, me hacía cargo del alquiler y todos los gastos del hogar. Incluso permitía que saliera a divertirse con otros amigos del trabajo. Hasta que un día la humillación fue total. Llegué a casa después de trabajar 12 horas seguidas y la encontré muy alterada.
Unas amigas suyas de la infancia vendrían a realizar un curso laboral a nuestra ciudad, así que aprovecharían el viaje para visitarla y se quedarían unos días viviendo en casa. Pero había un pequeño problema. Sus amigas no tenían idea de que ella convivía con alguien. Ni siquiera sabían que yo existía. Y según sus dichos, ella no encontró la manera de contarles sobre su relación conmigo. Ella no quería que me conozcan. Sentía vergüenza de mí. Era cuestión de horas antes de que llegaran y me pidió que me vaya por unos días. La única opción que tuve fue irme como un niño, como el niño tonto que solía ser. Tuve que juntar rápidamente mis cosas para no dejar ningún rastro de la convivencia y escapar de mi propia casa como un delincuente. Sin amigos ni familia en esa ciudad, con muy poco dinero en el bolsillo y totalmente aturdido por mi desalojo forzado. Me detuve un segundo para pensar qué haría esos días. Logré conseguir un lugar para dormir en el garaje de un conocido de mi trabajo. Pero grande fue mi sorpresa cuando vi que el garaje eran 4 pobres columnas de hierro y algunas chapas que hacían de techo. Pero era la única opción. No tenía ningún otro lugar donde poder refugiarme. Conseguí algunos cartones que coloqué simulando una pared y elevé mi bolsa de dormir con algunas cajas. Era verano y hacía calor, así que no tenía que preocuparme por la calefacción. Será solo por algunos días, pensé. Podría superarlo. Pero no fue tan simple como parecía. La primera noche el calor fue agobiante y llovía mucho. Tuve que permanecer sentado para que el agua no me moje. Dormí solo un par de horas y muy incómodo. Y de allí a mi maldito trabajo en una casa de comida rápida. Era otro día de calor terrible y deseaba que no se hiciera de noche para no tener que regresar a mi maldito hotel 5 estrellas. Recordé que la biblioteca de la ciudad era un lugar tranquilo y con aire acondicionado. Llevaba conmigo mi carnet de estudiante. Sabía que alguna vez me sería útil, así que busqué un rincón oscuro y descansé allí hasta la hora de cierre. La siguiente noche fue igual de agotadora. No llovía, pero los mosquitos no dejaban de picarme y zumbar en mis oídos. Y así se sucedieron 2 terribles noches más. Era insoportable. Estaba agotado. Una mañana al llegar al trabajo, simplemente me desplomé. Caí arrodillado al piso y comencé a llorar como un niño. Mis compañeros se acercaron para preguntarme qué sucedía. Les conté todo. No podían entender cómo estaba soportando eso. Y lo peor fue escucharlos decir en voz baja: a un tonto así siempre le sucederá lo mismo, es patético. Me sentí humillado, avergonzado, miserable y enfurecido conmigo mismo. Unas horas después caí en la cuenta de que era un cobarde hecho y derecho, un pobre infeliz. Ese fue el momento de quiebre. Me decidí a cambiarlo todo. Ninguna mujer volvería a llevarme de las narices. El perrito faldero desaparecería para siempre y me convertiría en un león con las mujeres. Estaba decidido a lograrlo. Sabía que era posible. Esos días aproveché mis horas en la biblioteca para investigar sobre teorías de atracción, seducción y relaciones de parejas. Leí mucho sobre psicología, y así conocí algunas teorías sobre psicología social y atracción interpersonal, y decidí que debía ponerlas en práctica en el campo de la seducción. Al día siguiente intenté utilizarla con mujeres bellas a las que atendí en mi trabajo. Con la primera mujer no sucedió nada. Con una hermosa morena tampoco logré resultados. La tercera no fue la vencida, pero el cuarto intento, ella sonrió. Y conseguí su teléfono. ¡Guau! Mi estrategia había funcionado. Esa noche pasé unos gratos momentos con esa hermosa rubia. Por supuesto, solo volví a casa para despedirme definitivamente de mi novia. Alquilé un departamento pequeño y nunca dejé de ir a la biblioteca para tomar notas. Devoré todo lo que encontré en busca de más técnicas y teorías aplicables. Luego de un año ya había leído una cantidad increíble de material. Libros de psicología, programación neurolingüística, desarrollo de la personalidad, parejas, citas, buenos modales y etiqueta. Además de ver más de 500 horas de video sobre seducción y atracción, comunicación no verbal, cuidado personal, oratoria y otros temas relacionados. Me convertí en un robot que no dejaba de consumir información, y mi cuaderno de notas ya era casi un libro. Mis sentidos se agudizaron. Percibía detalles ínfimos en el comportamiento de las mujeres que estaban cargados de información muy valiosa. Y me di cuenta que esos detalles se repetían en todas ellas. Había descubierto los patrones de comportamiento de la mujer. Conociendo esos patrones, comencé a crear mis propias técnicas y trucos, cosas nunca antes vistas que lograban que las mujeres no pudieran controlar sus deseos. Ellas se iban a la cama conmigo una y otra vez. No importa la edad o qué tan sexy o hermosas sean, tú podrás tenerlas en tu cama cumpliendo todos tus deseos. ¿Te gustaría saber cuáles son esas estrategias?
Ahora mismo voy a revelarte algunos de los trucos de bioseducción que funcionan con cualquier clase de mujer y son la base de mi éxito. Presta atención porque probablemente este video ya no esté en línea cuando desees verlo otra vez. ¿Recuerdas a Phil, el chimpancé que te mencioné apenas comenzó este video? Bueno, él utiliza técnicas de seducción animal que aplica de forma totalmente inconsciente e intuitiva. Las lleva en sus genes, son su naturaleza. Tú y yo no estamos tan alejados de Phil, genéticamente somos muy parecidos, y podemos usar esa información para controlar a nuestras hembras. Por ejemplo, ¿tú sabías que si realizas cierto movimiento con tu rostro mientras una mujer te habla, puedes hacer que ella en su subconsciente piense inmediatamente en tener sexo contigo? ¿Lo sabías? Apuesto a que no. Ese truco es uno de los que más uso y más éxito tiene. Esto sucede porque estás activando en ellas un botón secreto, un impulso que atraviesa sus barreras de protección y despierta su deseo sexual sin que siquiera se den cuenta de lo que está pasando. Las estás encendiendo. Esto sucede porque el cerebro de la mujer, al igual que el nuestro, tiene una parte racional y otra emocional. Y al realizar este truco, tú estás salteando la parte racional y vas directamente al cerebro emocional. Y creo que no necesito aclararte que el sector emocional del cerebro de la mujer es mucho más determinante que el racional. Interesante, ¿no es cierto? Escucha esto. Imagina que estás en un bar y quieres acercarte a hablar a una chica que te interesa. Tomas valor, avanzas y comienzas a hablarle. Apuesto a que si eres como el 95% de los hombres, lo estás haciendo con la actitud corporal incorrecta. Debes tener cuidado, porque si te acercas de la manera errada, solo lograrás aniquilar todo tipo de atracción, porque inconscientemente ella puede verte como alguien necesitado emocionalmente. Para cuando inicias una conversación con una chica, desarrollé un truco muy simple. Es una frase que dicha en el momento correcto se convierte en una espina que la impulsará subconscientemente a seguir contigo hasta donde tú quieras llevarla. Este truco psicológico evade todas sus advertencias y frenos racionales para ubicarte directamente en su centro emocional y compulsivo. Sí, es algo tan simple que no parece real. Sin embargo, te advierto que si lo usas, lo hagas con responsabilidad, porque es más fuerte de lo que crees. Pero claro, estas estrategias que te comento son el primer paso para que ellas se sientan atraídas, pero falta lo más importante, llevarlas hasta tu dormitorio y tenerlas completamente desnudas y dispuestas a todo. Tranquilo, yo también puedo enseñarte la manera para hacer eso, pero antes tengo que barrer de tu mente algunas ideas falsas. Mentiras que te han dicho por mucho tiempo y que te han hecho renunciar a las chicas más bonitas sin siquiera intentarlo. Escucha, todo lo que te han dicho con respecto a lo que atrae a las mujeres es mentira. Apuesto a que cientos de veces pensaste que esa chica no se fijaría en ti porque no tiene suficiente dinero. Pero ¿sabes qué? Las mujeres no quieren dinero. Eso no les interesa, al menos no en la forma en que tú crees. Pensaste en ir al gimnasio para verte más fuerte y atractivo porque a las chicas les gustan los tipos musculosos. Eso no es cierto en absoluto. De hecho, la mayoría de las mujeres huye de los tipos que parecen muñecos inflados con esteroides y untados en aceite. ¿Pensaste que las mujeres hermosas no se fijan en los hombres calvos o con unos kilos de más? ¡Al diablo con eso! Perdóname si me enfurezco, pero necesito que te olvides de esos prejuicios y preconceptos que son totalmente falsos. Pero entonces, ¿qué es lo que atrae a una mujer? Pues mira, su maravilloso e intrincado centro del amor se activa casi instantáneamente con un simple pensamiento. Ellas deben pensar que tú eres deseado por otras mujeres. ¿Suena raro? Déjame explicarte cómo funciona esto. Cuando se trata de elegir a una pareja, las mujeres utilizan un mecanismo de selección, es decir, que inconscientemente su mente filtra y descarta a los hombres débiles o no deseados. En cambio, los hombres tenemos otro sistema totalmente distinto, el mecanismo de la aproximación. Si tú ves a una chica que te gusta, sientes que tienes que acercarte y hablarle, pero si no lo haces, eres un cobarde, o al menos eso es lo que crees. ¿Y sabes lo que sucede cuando se combina tu mecanismo de aproximación con el mecanismo de selección de la mujer? Un gran choque, porque son mecanismos incompatibles. Y es por eso que el 99% de los hombres son rechazados al intentar seducir a una mujer. El mecanismo de selección de la mujer es algo innato, algo que ha sido programado en las hembras de todas las especies del planeta. Incluso con las hembras de chimpancé. En la sociedad de chimpancés no existen parejas y son las hembras las que eligen con quién copular. ¿Eligen al más grande? No. ¿Eligen al más fuerte? Tampoco. Ellas eligen en especial a los machos que comparten con ellas la mayor cantidad de carne a lo largo del tiempo, ya que eso les asegura su subsistencia y la de sus crías. Es decir, sexo a cambio de carne. Pero ¿qué pasa cuando la hembra tiene que elegir entre dos machos que han compartido con ella una cantidad de carne similar?
Y escucha bien la respuesta, porque es una base fundamental de mi técnica. Las hembras chimpancé eligen al macho con mayor cantidad de hembras deseosas por aparearse con él, es decir, al que ya tiene compromisos con otras hembras. Esto sucede porque ellas presuponen que si muchas hembras lo desean es porque es un macho seleccionable. A eso se llama preselección. Y las mujeres, inconscientemente, piensan de la misma manera. Piensan como chimpancés. Y tú puedes ser su King Kong. ¿Me sigues hasta aquí? Tal vez en este momento te preguntarás, ¿cómo pueden notar las mujeres que hay otras que me pretenden si no se percibe a simple vista? Y esa es la clave de todo esto, porque ellas no pueden notarlo. Claro que algunas mujeres pueden llegar a intuirlo, y son muy buenas en eso, pero esa intuición puede fallar. Y si tú sabes exactamente cómo actuar, puedes hacerles creer que hay muchas otras mujeres arrancándose los cabellos por llegar a tu cama. Con esta información tú puedes tener la fórmula exacta para tener sexo con la mujer que quieras cuando quieras. Y eso es lo que voy a enseñarte hoy, paso a paso. Solo tienes que imitarme y las mujeres comenzarán a caer en tu red, una tras otra. Yo te aseguro que este sistema funciona, aunque no seas rico, aunque seas bajo, gordo o tengas poco pelo. ¿Sabes por qué? Porque nada de eso atrae a las mujeres. Ni el dinero, ni el éxito, ni la fama. La preselección es el secreto de la atracción. Pero tú hasta ahora no lo sabías, porque ellos lo han mantenido oculto por años. Cuando digo ellos me refiero a las grandes corporaciones y a los medios de comunicación. ¿Y por qué crees que ese secreto no sale a la luz? Si se divulgara, los hombres podrían romper con sus temores, sus suposiciones y podrían sentirse más seguros con las mujeres. Pero no quieren revelarlo porque hay mucho dinero en juego. Es un gran mercado el que vive de esas mentiras. Piensa en las revistas para mujeres. En la adolescencia ya les dicen constantemente a las lectoras que deben verse perfectas para poder atraer a los hombres, creando una obsesión por la belleza que las impulsa a comprar todo lo que el mercado ofrece. Maquillajes, perfumes, vestidos, accesorios, tratamientos capilares, cremas para la celulitis y demás. Sin embargo, tú y yo sabemos que nosotros preferimos otra cosa. De hecho, si las revistas de chicas dijeran lo que realmente nos atrae, probablemente nadie las compraría. Y lo mismo hacen los medios con los hombres. Nos bombardean con imágenes de hombres apuestos, con relojes y autos costosos, atléticos y rodeados de mujeres fascinadas con su encanto. Pero eso es una mentira. Las mujeres no buscan eso. Las mujeres genéticamente buscan seguridad, y es lo que las lleva a realizar la preselección. Y lo único que necesitas saber es cómo usar eso a tu favor. Te lo digo yo, que soy un tipo común, del montón, que cuando empezó a usar la preselección era un verdadero perdedor, en un pequeño departamento tratando de recuperarse después de haber perdido todo lo invertido en una relación fracasada. Y aún así, demacrado y pobre, mi éxito con las mujeres era francamente asombroso. Durmiendo con más de 10 mujeres nuevas por mes. En un mes tenía la misma cantidad de mujeres que el promedio de los hombres tiene en toda su vida. Hermosas y jóvenes mujeres. Increíble, pero cierto. Y no creas que estoy dotado de un miembro de tamaño excepcional. No es así. Tampoco tengo los abdominales de un superhéroe. Mucho menos los bíceps de The Rock Dwayne. Solo desperté de la mentira que nos quieren hacer creer y desarrollé el método más simple y efectivo para hacer que las mujeres piensen que mi agenda está repleta de citas. Y lo mejor de todo es que este truco nunca se agota. Puedo usarlo a voluntad una y otra vez sin gastar ni un solo centavo y sin ningún tipo de esfuerzo adicional. Desde ese momento, jamás me han rechazado. Y si tú sabes contar hasta 4, entonces tú también puedes aplicar este método con éxito. Porque son exactamente 4 las etapas que atraviesan todas las mujeres cuando desean acostarse con un hombre. Así que lo único que tienes que hacer es aprender este proceso para guiar a tu presa por el camino directo a tu dormitorio, en cuestión de minutos. A decir verdad, si lo piensas bien, es un poco escalofriante saber que cualquier hombre que aplique esta técnica puede manipular la mente subconsciente de una mujer para conquistarla. Pero si mantienes tu boca cerrada, nadie sospechará nunca el origen de tu poder, y no sabrán lo que estás haciendo. Hoy en día, siendo un reconocido referente en el arte de la seducción, me encuentro con ciertas situaciones mediáticas en donde se cuestionan mis métodos y la enseñanza de ellos. Y ante esas críticas hay algo que nunca olvido. Toda mi vida fui un perro faldero, hasta que un día, sumido en la humillación más profunda, decidí renunciar a mi papel de víctima. Y les demostré a todos que si me lo proponía podía conquistar a la mujer que yo merecía. No tenía que contentarme con las obras que otros hombres descartaban. Yo podía apuntar más alto, mucho más alto, y tú también puedes hacerlo. Mi nombre es Joy Palmer y soy el reconocido y cuestionado autor del sistema Bioseducción Animal.
En términos informáticos, es la herramienta para hackear la mente de una mujer e instalar en ella un programa que comienza a funcionar en secreto y que nadie puede detectar. Es un manual que ofrece instrucciones detalladas paso a paso, con las que cualquier hombre puede comprender cada etapa del proceso que atraviesan todas las mujeres antes de tener sexo con alguien, y enseña cómo activarlas y utilizarlas a su favor. Es un sistema absolutamente único. No se parece nada a cualquier otro método que hayas probado sin éxito. No tendrás que memorizar frases tontas, cambiar tu forma de ser o cumplir todos sus deseos. Y funcionará para ti sin importar tu edad. Puedes tener 60 años y querer mujeres jóvenes, sin importar tu estado o aspecto físico, sin importar tu billetera semi-vacía ni tu extrema timidez. Esa chica caerá rendida a tus pies, incluso en el primer contacto. Así de simple, así de directo, así de efectivo. ¿Recuerdas cuando te hablé cómo encender a una mujer? Bueno, lo que te he mostrado hasta ahora es solo una minúscula partícula de un gran universo de maneras de encender a las mujeres, y es algo que muy pocos hombres conocen. Y tú puedes acceder a toda esa información. Tú puedes saber cómo presionar el botón exacto para que ella caiga en tu red, para que no pierda el interés en ti, para que se obsesione contigo y finalmente se enamore perdidamente. Claro, si es que tú quieres eso, porque también puedes tener solo un poco de sexo y pasar a la próxima. ¡Next! Si te atreves a usarlas, te enseñaré técnicas que harán que las mujeres más hermosas y sexys comiencen una lucha encarnizada por ver quién se queda contigo. Y te las enseñaré paso a paso con instrucciones detalladas para asegurarte el éxito total con cada una de ellas. Tú no tienes que perder tiempo haciendo pruebas sobre algo que yo ya he estudiado, comprobado y perfeccionado para ti. Por eso quiero presentarte la guía definitiva de Bioseducción, una solución única, completa y 100% original, con técnicas y estrategias secretas que no aprenderás en ningún otro sitio. He conocido a cientos de psicólogos, especialistas en atracción y relaciones personales, y ninguno de ellos sabe ni siquiera aproximadamente lo que yo he descubierto con mi experiencia y mi investigación. Nadie ha logrado descubrir el método para eludir las barreras del cerebro racional y penetrar directamente en la mente emocional de una mujer. Pero yo sí lo he hecho. Es algo completamente nuevo y mucho más simple de lo que puedes imaginar. Lo he probado en sesiones privadas con cientos de hombres y ha funcionado para todos. Y vaya si funciona. Y hoy estoy a punto de revelarlo por primera vez y compartirlo con un pequeño y selecto grupo de hombres que estén dispuestos a aplicar esta técnica. Con hombres que quieran seducir mujeres jóvenes y hermosas. Pero ahora quiero que seas honesto conmigo. Yo no quiero ayudar a personas que ya tengan cierta clase de éxito con las mujeres. Yo quiero que los pocos que vayan a tener acceso a este sistema secreto sean como yo. Quiero darles el poder a los que lo necesitan de verdad. Hombres que no se acercan a una mujer por temor al rechazo. Que quizás con mucho esfuerzo conquistaron a una chica, solo para que otro se las robe. Que se dejan humillar. Que pasan largos meses solitarios y apenas recuerdan lo que significa tener sexo con una mujer ardiente y jugosa. Que se han abandonado porque se piensan viejos, gordos o demasiado feos. Para ellos es esto. A esos hombres los voy a transformar en bioseductores y podrán tener la chica que quieran cuando quieran. Observa estos mensajes. Estoy fascinado. Jamás creí que podría tener éxito con mujeres tan hermosas. Otro mensaje más. Me siento confiado, seguro. Siento que puedo lograr todo lo que me proponga y a las chicas les encanta. Y otro. Leí varios libros de programación neurolingüística, pero tus técnicas de condicionamiento y atracción superaron mis expectativas, en la teoría y en la práctica. Si te sientes inseguro y tímido cuando tienes que hablarle a una mujer, o notas que perdiste tu toque porque te quedas sin palabras o tartamudeas, y no logras atrapar a una chica a pesar de intentarlo, si te sientes completamente invisible e insignificante porque las mujeres te ignoran y ni siquiera te miran cuando pasan junto a ti, créeme, yo sé cómo te sientes. También sé lo que se siente haber escapado de ese pantano y sobrevolarlo a kilómetros de distancia. Y quiero que tú hagas lo mismo y tengas mujeres con las que nunca siquiera has soñado. Aquí tienes apenas una pizca de todo lo que aprenderás con el sistema de bioseducción animal. El juego del biocontrol. Es una de mis favoritas porque consigues dominar a la mujer de manera rápida. Es como tener un mando invisible para mujeres hermosas que con solo hacer clic las enciende y las pone a tu servicio. Puedo asegurarte que sentirás lo que es tener el poder. Mira el email que recibí hace unos días. Es simple y directo. Ni siquiera tengo que pensar lo que voy a decir. Solo repito tu secuencia y ¡bingo! Tengo a la chica más linda del lugar al lado mío. No falla.
el truco del golpe de seducción. Solo te diré que con ciertas frases podrás hacer que tenga un deseo loco por besarte. Fue mi arma secreta en mis primeras conquistas. Y funciona aunque no hayan pasado 5 minutos desde que te conoció, aunque piense que no eres interesante. Mira lo que me escriben. Me hubiese gustado saber esto mucho antes. Nunca imaginé que las chicas reaccionaban así, y sin tener que perder tiempo ni gastar dinero en flores o cenas románticas. La frase subliminal que desinhibe a las mujeres. Unas palabras que acceden directamente al cerebro y que las obliga a satisfacer tus deseos sexuales más ardientes. Solo tienes que repetir la frase palabra por palabra y se convertirá en tu esclava sexual personal. Es asombroso. Cada vez que uso esas palabras les brillan los ojos y algo en ellas se enciende. Se vuelven geishas del amor, entregadas a dar placer. El primer gran impacto. Sabes que la primera impresión es importante en toda relación. Sigue estos pasos en tu primer acercamiento y notarás que sus rodillas se doblan antes de conocer tu nombre. ¿Conoces el dicho "las miradas hablan"? Ok, en la página 112 te doy el código completo para descifrar todo lo que ellas revelan con su mirada, para que tú puedas actuar en el momento exacto. Pero no solo las miradas revelan la verdad. En la página 117 te describo en detalles las 9 señales ocultas que dan las mujeres cuando desean algo más contigo. Porque no importa lo que ella diga o lo que quiera aparentar, tú debes estar atento y reconocer las señales para avanzar en el momento justo y llegar hasta tu cama con ella. Sabrás leer a cada mujer. Sabrás qué piensa, si miente o dice la verdad o si oculta algo más. Anticiparás sus respuestas y reacciones, y ella se maravillará con tu encanto y decisión. En la página 101 te diré toda la verdad sobre la comunicación no verbal. Descubrirás cómo puedes utilizar el lenguaje corporal para atraer y seducir mujeres. Tendrás en tus manos la herramienta más poderosa para ligar con esa chica en minutos. Mira este testimonio. Es algo extraño, pero genial. Las chicas me miran, me buscan, hasta en la oficina. Es como si no pudieran evitarlo. Muchos hombres también se acercan, pero para preguntarme cuál es mi secreto. Aplica la técnica de la página 133 y obtendrás el poder de interpretar, sin error, lo que ella quiere decir, con sus palabras y con su cuerpo. Sabrás leer su mente, sus temores, sus ansiedades, sus deseos, sus sentimientos reales. Y podrás actuar de inmediato para guiarla de la mano a donde tú quieras. Ya sabemos a dónde quieres llevarla, ¿verdad? ¿Sabes que las mujeres realizan exámenes ocultos aplicando su mecanismo de selección? La mayoría de los hombres fracasan en esto. Es más, ni siquiera saben que estas pruebas existen. Pero tú sabrás exactamente qué hacer para superar cada uno de esos exámenes ocultos. En la página 67 conocerás las 4 postas que debes seguir para que, desde un principio, ella no te vea como un amigo. Pero si ya te ha puesto en ese lugar, te diré cómo salir, seducirla y llevarla a la cama. En la página 94 encontrarás lo que debes decir para revertir situaciones de dominación. Será ella la que te invite a un trago o a cenar. Mira este mail de Jerónimo. Me había cansado de escuchar el "ok, seamos amigos", pero ahora le demuestro a cada chica que la amistad entre el hombre y la mujer es muy difícil. Más cuando ellas son las que se desesperan por tener sexo conmigo. Las mujeres tienen miles de jueguitos mentales con los que nos ponen a prueba una y otra vez. Es algo que hacen de manera instintiva para sentirse más seguras. Cuando tú seas un bioseductor, adorarás esos juegos, porque serán tus herramientas secretas para entrar en su mente, dominarlas y tenerlas a tu disposición. Muy pocos hombres tienen esa habilidad, y ellos la aprendieron con mi sistema de bioseducción animal. Vas a darte cuenta que todo lo que los llamados expertos en seducción te han dicho hasta ahora son cosas sin sentido. En la página 143 aprenderás una extraña combinación de gestos que las dejarán muertas de curiosidad y con deseos de conocerte mejor. Estas técnicas traspasan automáticamente sus barreras racionales y llegan directo a su centro emocional, donde se activan sus deseos más profundos. No podrás creerlo. Estarán totalmente hipnotizadas con tu encanto y tu dominio. Sabrás todo lo que piensan, lo que desean, y mejor aún, dominarás las estrategias exactas para ligar con ellas. Todas las páginas del sistema de bioseducción animal están cargadas de técnicas y estrategias de avanzada. Y si bien se aplican conceptos muy complejos de la neurolingüística y de programación motivacional, todo está escrito en un lenguaje claro y directo, pensado para que lo entendamos hombres normales como tú y como yo. Son técnicas para aplicar de manera simple y rápida. Nunca fui bueno para hacer amigos y relacionarme con la gente, mucho menos con las chicas, pero la guía es simple, didáctica, como un manual escolar,
y casi sin darme cuenta terminé aplicando juegos mentales de avanzada y durmiendo con una chica distinta en cada salida. Te estarás preguntando ¿cuál es el precio para acceder a estas técnicas? Te lo diré en unos segundos, pero antes quiero hacerte una advertencia. Si lo que tú buscas es un sistema para que las mujeres se enamoren de ti, necesito asegurarme de que comprendes algo muy importante. En el proceso de enamoramiento interviene por supuesto el corazón, pero también la cabeza. Y lo que tú conocerás en la página 122 de mi guía es el método razonado y paso a paso para construir una relación amorosa real a largo plazo basado en la secuencia mental que cada mujer atraviesa al enamorarse. Pero si tú crees que el amor es algo mágico que de repente sucede y que no necesita de intervención racional, quizás es mejor que no leas esta sección de la guía. Con estas herramientas vas a construir un vínculo con una conexión firme y auténtica, y ella sentirá amor real por ti. Tus frases funcionaron a la perfección. Tuve sexo con más mujeres de las que jamás soñé, pero una de ellas era especial. Ahora es mi novia y pensamos en un futuro juntos. Me siento completo de verdad. ¿Acaso le dijiste algo incorrecto? No te preocupes. En la página 66 hay una técnica que te permitirá volver el tiempo atrás y enmendar el error. Aunque quizás no necesites usarla, porque en mi guía hay varias páginas con todo lo que no debes hacer si quieres tener un éxito total. Son errores habituales que los hombres suelen repetir, pero tú no lo harás. Si eres completamente nuevo e inexperto con las mujeres, te recomiendo especialmente la técnica de la página 67. Esos 4 pasos van a cambiar radicalmente tu imagen ante las mujeres y atraerá su atención de inmediato. Si buscas técnicas más avanzadas porque estás listo para la acción más caliente, tienes que usar el sistema de la página 126. Son tantas las técnicas y estrategias que podría hablarte durante horas de este sistema, pero te había prometido hablar del precio de este revolucionario y controversial método. Si has estado investigando un poco, sabes que el material que puedes encontrar sobre el tema seducción no es precisamente algo barato, además de ser escaso y poco útil. Y sinceramente las sesiones personales de coaching conmigo tampoco son económicas. Tampoco es barato sostener el error de creer que las mujeres necesitan regalos y cenas costosas, o pagar las consecuencias anímicas y psicológicas de acumular una frustración tras otra. Yo no te preguntaré cuánto dinero llevas gastado en tragos, flores o cenas, ni cuánto has desperdiciado en libros con teorías de seducción tontas e imposibles de poner en práctica. El sistema bioseducción animal es completamente lo opuesto a eso. Teniendo en cuenta el tiempo que dediqué a investigar estas secuencias secretas, aplicarlas, pulirlas y perfeccionarlas para que sean a prueba de fallos, considerando los bonos de regalo que te daré y el impacto que todo este material puede tener en tu vida, creo que unos $550 sería un valor justo y que muchos pagarían. Pero sé que sería un precio inalcanzable para algunos otros. Y mi idea no es hacerme rico con esto, sino que quiero ayudar a algunos hombres que están sufriendo lo mismo que yo sufrí. Es por eso que no tendrá un valor de 550, ni 250, ni siquiera 150. Solo por hoy, si accedes a través del botón descargar ahora que se encuentra debajo, podrás obtener inmediatamente el sistema completo Bioseducción Animal y 6 bonos complementarios de regalo, por tan solo $49. Y eso es menos de lo que te gastarías en una sola noche intentando conquistar a una mujer que te gusta, y nadie te asegura que podrás llevarla a la cama. Y como si fuera poco, te ofrezco una garantía de reembolso total por 60 días. Este sistema no falla, y es por eso que te invito a que descargues el sistema y pruebes durante 60 días lo bien que funciona contigo. Y si por alguna razón no te sientes totalmente satisfecho con los resultados obtenidos, simplemente me lo dices y te devolveré el 100% de tu dinero. No te haré ninguna clase de pregunta, recibirás cada centavo que invertiste. Incluso, como agradecimiento por haberlo intentado, podrás quedarte con todos los bonos que has recibido. Aquí algunos correos. Solo quiero agradecerte porque el libro es genial. Me ayudó mucho a tomar coraje, salir y animarme con las chicas, y ligar de verdad con ellas. Quiero contarte que compré tu sistema hace unos días y empecé a usar tus frases con una de mis amigas que me gusta mucho. Todo salió mejor de lo que me esperaba y ya estamos saliendo. Tu sistema es el mejor. Me va muy bien con las mujeres y también me va mejor en mi trabajo. Me siento muy seguro, lo necesitaba. Muchas gracias, Joey. Estoy maravillado con tus trucos. Es la mejor inversión que hice en mi vida. Te deseo lo mejor. Quiero darte las gracias. Tu libro abrió mi mente y me dio herramientas para recuperar mi autoestima y poder saber qué decir cuando estoy con una chica que me gusta. Tu frase para romper el hielo es mi preferida. ¡Wow! Estoy asombrado de verdad. Era muy difícil para mí acercarme a una mujer, pero ahora sé exactamente cómo actuar y sorprenderla con el truco de la intriga. Tu trabajo es excelente. Los hombres deberían hacer un monumento en tu honor. Eres mi héroe personal. Cada vez que releo la guía encuentro ideas nuevas y cada vez me va mejor.
Parece magia, pero es pura ciencia. Jamás creí que la psicología fuera tan importante en la seducción. Te agradezco, abriste mis ojos a un nuevo mundo. Es muy loco, hace 2 semanas estaba totalmente solo y ahora duermo con una chica distinta cada noche. Tuve más sexo en estos días de los que había tenido en toda mi vida. Me sentía desilusionado con todo lo que había leído hasta ahora. Con tu sistema logré hacer ajustes, especialmente en mi forma de andar y de pararme. Me sorprendieron los resultados inmediatos. Mis fantasías son realidad. Creo que pronto igualaré tu marca con las chicas. Esto es adictivo y muy placentero. Mis amigos no pueden creer lo que ven. Todos ellos son más apuestos que yo, pero las chicas más hermosas del bar siempre se van conmigo. No les revelaré mi secreto. Ni una sola mujer sospecha lo que hago con sus mentes. Ellas no entienden por qué terminan tan rápido en mi cama. Es de lo mejor, es un poder más placentero de lo que pensaba. Comprar tu sistema fue lo mejor que hice en mi vida. Era totalmente nulo con las mujeres y no creí que era tan simple comprenderlas y saber lo que piensan. ¿Quieres saber cuáles son los bonos que te llevarás de regalo hoy? Además del sistema completo de bioseducción animal, te entregaré cómo pasar por alto las categorías de amigos. Caer en la categoría de amigo es de lo peor que puede pasar. Esta guía te da todas las herramientas para cruzar ese puente sin quedar atrapado en el triste pantano de la amistad. Y si ya estás atascado allí, no te preocupes. Aplica estas técnicas de avanzada para escaparte rápidamente y convertirte en lo que tú realmente quieres ser. Cómo disfrutar de muchas mujeres a la vez. Te mostraré cómo puedes llevar adelante una relación con varias mujeres al mismo tiempo y cómo hacer para que ellas amen esa situación, para poder disfrutarlo plenamente y sin regaños. Descubre los 7 principios básicos para tener éxito absoluto en tus conquistas, la fórmula para evitar los celos y cómo vivir sin limitaciones. Cómo cortar relaciones amorosas. Un bioseductor sabe que debe dejar de lado algunas mujeres para poder estar con otras. Ya sabes, el día solo tiene 24 horas. Cuando llegue ese momento, debes saber cómo enfrentarlo. Yo te diré paso a paso cómo hacerlo, para que puedas evitar el sufrimiento y los escándalos. Además mantendrás una buena relación, por si en algún momento quieres repetir a esa mujer. Cómo evitar engaños. Ningún hombre quiere que su mujer le sea infiel, pero muy pocos saben que hay un método exacto para que ellas no se fijen en nadie más. Paso a paso te enseño los secretos para convertirte en el único hombre que existe para una mujer. Ni siquiera pasará por su cabeza la idea de engañarte o de abandonarte. Serás irreemplazable. Realmente te estoy ofreciendo mucho material, pero espera, porque aún hay más. Acceso libre con el buen humor. El humor es un condimento muy efectivo para acercarse a una chica, pero hay que saber dominarlo. En esta breve guía te doy más de 20 frases probadas y comprobadas que podrás utilizar con total confianza y que te abrirán las puertas del amor. Y también voy a ofrecerte algo nuevo que ni siquiera mis alumnos de coaching personal conocen. Cómo dominar la comunicación no verbal con eficacia. Esta guía es el complemento ideal para el sistema bioseducción. En unos meses ofreceré esta información por unos $800, pero hoy es gratis. Contiene todas las secuencias prácticas para manejarte con soltura frente a una mujer y así asegurarte de que ella caiga rendida a tus pies. Es el programa más completo para convertirte en el experto del lenguaje gestual y pasar definitivamente al nivel más avanzado en el juego de la seducción. Podrás despertar en ellas las emociones que tú desees, a la vez que descifrarás cada una de las señales ocultas que te transmiten, y todo sin necesidad de decir ni una sola palabra. Sí, todo esto por apenas $49. Un sistema probado científicamente y que funciona sin importar tu edad, tu estado físico, tu apariencia o tu situación económica, y que te dará acceso a las mujeres más hermosas. Pero recuerda, este video estará disponible solo por algunas horas más, y esta oferta es para las personas que vieron esta presentación completa y que utilicen el botón descargar ahora de abajo para acceder. Luego de darle clic al botón, serás redirigido a la página de pago seguro de clickbank.com, el servidor de pago que utilizamos para proteger tus datos, porque se encuentra encriptado con la misma tecnología que utilizan los mejores bancos del mundo. Asegúrate de tomar una decisión antes de que sea demasiado tarde. Sé que si llegaste hasta aquí comprendes el enorme impacto que este sistema tendrá en tu vida y en tus relaciones. Pasarás tus días rodeado de mujeres hermosas, completamente fascinadas contigo y entregadas a cumplir tus deseos y fantasías. Y puedes empezar esta misma noche, pero quizás esto no sea lo que buscas. Si te sientes cómodo y satisfecho con tu situación actual, deja que otro aproveche esta oportunidad. Sé que hay hombres que están sufriendo mucho y que realmente necesitan terminar con el rechazo y la humillación. Y quiero que sean ellos los que lleguen a dominar esta técnica.
Pero no me culpes si vuelves más tarde y ya no encuentras este video, porque si tú estás harto de la soledad o de fracasar una y otra vez cuando quieres conocer a una chica, si quieres dejar de ser invisible e insignificante, y si quieres dejar de conformarte con mujeres que no te atraen en lo absoluto, esta es tu oportunidad de transformar tu vida para siempre. Despertar todos los días junto a una mujer apetitosa y sensual dispuesta a darte todo lo que le pidas. Recibir propuestas más que indecentes de mujeres que acabas de conocer. Pasar un fin de semana salvaje con 2 o 3 amigas que compiten entre ellas por ver quién te da más placer. Ver el gesto de asombro y envidia de tus amigos cuando te vas abrazado de la chica más atractiva. Imagina sus rostros. ¿No lo estás disfrutando ahora mismo? Cierra los ojos por un momento e imagina. Vas caminando por la calle con paso seguro, confiado. Suena tu celular. Atiendes. Es la chica que conociste anoche y te invita a cenar a su casa. Te sorprende con una comida afrodisíaca, un vino espumante y lencería de encaje infartante. Deseosa por conocerte mejor y complacerte. Y una vez más. Y otra. ¿Cuántas veces te ha pasado esto? Yo lo viví a diario durante meses. Y puedo tenerlo nuevamente cuando yo quiera. La decisión es tuya. Esta es tu oportunidad de superar tus temores, tus inseguridades, de convertirte en ese hombre que pasa en medio de un grupo de mujeres y puede sentir como ellas se derriten de amor y se desviven por atraer su atención. Ya lo sabes, no tienes nada que perder. Haz la prueba. Haz clic ahora en el botón y en menos de 5 minutos estarás descubriendo los secretos mejor guardados de la seducción. Paso a paso, palabra por palabra. Tienes absolutamente todo detallado para alcanzar y superar todo lo que siempre deseaste. Y no te preocupes, nadie más que tú y yo sabremos que accediste a este sistema, porque la facturación es privada y discreta. Solo figurará la palabra ClickBank en el resumen de tu tarjeta o tu medio de pago. La descarga es digital e inmediata. No tendrás demora con el servicio postal o la duda sobre quién recibirá el paquete, porque nada llegará a tu domicilio. Este sistema es legal, claro que sí, te lo aseguro. ¿Es ético usar estas técnicas? Mira, nadie resulta herido o lastimado, nadie es forzado a hacer algo que no quiere, y sé que tú no abusarás de estos trucos mentales tan controvertidos. Debes tomar ahora mismo la decisión de ser el dueño de tu vida, porque este video no estará disponible por más de 24 horas, y no conseguirás luego los bonos de manera gratuita o el precio promocional por el sistema. Recuerda que tienes mi garantía de reembolso por 60 días. Este es tu momento, dale clic al botón descargar ahora. Mañana será demasiado tarde, no digas que no te lo advertí. Estoy seguro de que tomarás la decisión correcta. Quiero dejarte en claro algunas cosas. El sistema funciona aunque no seas atractivo. Mira, yo no soy atractivo, pero las mujeres no se fijan demasiado en eso. Y con mis técnicas, aunque seas horrible, para ellas serás irresistible. Este sistema funciona aunque tengas 40 o 50 años. Es más, tienes mucho a tu favor porque tendrás más confianza en ti que las personas de 20 años. Funciona con todas las mujeres porque actúa sobre su mente. No importa la nacionalidad, el color de piel o su edad. El valor especial de descuento de $49 solo se mantendrá por 24 horas. El valor de $49 es por única vez. Luego no tienes que pagar más nada, nunca. Y tendrás acceso ilimitado al sistema y también a todas las actualizaciones que se realizan. Esta guía está explicada paso a paso y repleta de ejemplos prácticos. Encontrarás frases exactas para distintas situaciones, de modo que solo tienes que memorizarlas y repetirlas como si fueran tuyas. No importa si eres pobre, un perdedor o tienes un pene pequeño. Ellas no saben eso y tú las harás pensar todo lo contrario. Si se enteran de eso será cuando estén desnudas en tu cama y te aseguro que no les importará. Recuerda esto, si este sistema no funciona contigo o simplemente algo no te gusta, yo te devolveré el 100% del dinero. No tienes nada que perder, yo tomo todos los riesgos, no tienes que tomar la decisión ahora, puedes pensarlo por 60 días. ¿Quién más puede ofrecerte eso? Dale clic al botón descargar ahora y únete a los bioseductores. Te veo del otro lado. Es el mejor sistema que vi en los últimos 7 años.
Me sorprendió la información de los bonos gratuitos. La guía del lenguaje no verbal es oro puro y combinada con el libro principal es lo mejor que puedes encontrar en el mercado de la seducción. Por primera vez en mi vida ligué con una chica hermosa. Esta guía me ayudó muchísimo, valió cada centavo de mi inversión. Seguí todos los pasos para salir de la zona de amigos y funcionó de maravillas. Imprimí la guía y resalté con color muchísimas frases que son verdaderas perlas de este programa. Mi vida cambió totalmente. Este libro me ayudó a convertirme en la mejor versión de mí mismo. Se lo recomiendo a todos. Siempre fui el patito feo de la familia y ahora estoy ligando con más chicas que mi hermano. Es un programa asombroso que incluye muchos conocimientos de psicología y comunicación no verbal. Te va guiando por distintas etapas de la interacción con una mujer. Aproximación, atracción, conexión, seducción y pareja estable. Su enfoque es muy práctico y fácil de entender. Me sirvió muchísimo conocer las 3 pruebas que nos hacen las chicas. Me siento genial cuando voy pasando cada una de ellas sin despertar sospechas. Excelente libro para todo tipo de hombres. Si recién te inicias en el tema, te ayudará a sentirte más seguro y a controlar tus relaciones con las mujeres. Compré el libro hace una semana y ya tuve éxito. Las herramientas y todo lo que estoy aprendiendo me dieron muchísima confianza. Es más de lo que esperaba. Tu libro me ayudó a conquistar a una compañera de trabajo que todos acechaban. Es importante practicar las técnicas para mejorarlas cada día más. Estoy muy feliz. Me siento mucho más seguro y confiado. Ayer fui a un bar, conseguí 3 números de teléfono y volví a casa con una de las chicas más lindas. Estoy más feliz que nunca. Soy el hombre que siempre quise ser. Dejé de ser un tipo tímido y callado y me convertí en un hombre sexy y atractivo. La guía Bioseducción Animal cambió mi vida. Contiene toneladas de información que me ayudó a superar mi depresión, salir de mi encierro, conocer mujeres y divertirme mucho. Hoy probé tu estrategia por primera vez después de leer todo el libro. Me dieron un buen beso y un número de teléfono con el primer intento. Nunca me había pasado algo así. ¡Vamos! Dale clic al botón descargar ahora y luego envíame tu testimonio de éxito.